Шықәсыки бжаки раԥхьа нанҳәа мзазы Ираклиа Габлиа ихәыҷи иареи амшын аҟынтә ишаауаз амҩатә машәыр иақәшәеит. Уи иахҟьаны 10 мҩаԥҵәарак инарзынаԥшуа илан. Аҳақьымцәа усҟан ирылшоз зегь ҟарҵеит, анаҩсгьы есымша ахылаԥшра ирҭоит. Аврачцәа Иван Ба ихаҵкы сцааит, уа Кәыҷба дыҟоуп, уа Тартариан исыхәаԥшуан, ирылшоз зегь ҟарҵеит, аиаша азыҳәан. Аха убра џьарак абриаҟара абаҩхҵәақәа ирацәаны иахьыҟаз, џьарак ибзианы имӷьаӡеит. Убри нагрузка иоума ишыҟалаз, уажәшьҭа сҳақьымӡам. Уажәы абра гәылара аҟынтәи сшаауаз слаба кны ахьаа ҵысын, еиҭаԥҵәеит. Ианыԥҵәа, абольница срыдҵаалеит, ианахәаԥшы, абаҩгьы ԥҵәоуп, иагәылаз аихагьы ԥҵәоуп ҳәа абас исеиҳәеит аҳақьым, аха араҵәҟьа ҳазлоухәо ҳәа егьҳамаӡам, Урыстәылаҟа умцар ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа ақьаадгьы нҵаны исиҭеит. Ашьҭахьы иҳәан Кәарта ҳаҩыза ҷкәын, ҳгәыла бзиа, ианиаҳа, ҳара нас ҳлашара уиаҟара ирҳәаз аԥара иаҳшәартә аҭагылазаашьа ҳамам, избанзар схәыҷгьы саргьы шықәсык еиҳаныҵуеит, абольницақәа ҳарҭоижьҭеи уа ахәыҷгьы ибаҩ ԥҵәеит, саргьы абриаҟара абаҩ ԥҵәа, ҳхы ҳзамыхәо абас ҳҟалеит. Ари анеиликаа, абас ацхыраара ҳҵоит, ҳуцхраауеит, иҳәеит. Сеит, ажәлар ҳрықәгәыӷуеит, Ҳенрик ҳиқәгәыӷуеит, Анцәа ҳиқәгәыӷуеит. Уажәазы Ираклиа ацхыраара иҭаразы аҳақьымцәа аилацәажәара мҩаԥыргараны иҟоуп. Уи анаҩс аԥҟарамши уи иақәхарџьхо аԥареи еилкаахоит. Ираклиа изыԥшуп Москватәи ахәшәтәырҭақәа руак аҿы. Адырра раҳҭеит Москва, уа клиника ЦИТО ҳәа иахоу, центральный травматологическое отделение, уахьынтәи адырра ҳарҭеит, ну, аха ҽаҽны иҳарҳәоит данышьҭарҵо, ианаҟарҵо операциа. Кындыӷ ақыҭан инхо Ерасҭ хәыҷ иакәзар, шықәсыки бжаки ихыҵуеит. Иаабац хәыҷык еиԥш ихы мҩаԥигоит, дыччоит, дыхәмаруеит, даара длахҿыхуп. Ахәыҷы 4 мза анихыҵуаз ишоура ахалара иахҟьаны, иҭаацәа ахәшәтәырҭахь дахьнаргаз, пиелонефрит захьӡу адиагноз изықәдыргылеит. Аҭаацәа ацхыраара роурц азы агәабзиарахьчара аминистрра иадҵаалеит. Дара Краснодартәи ахәшәтәырҭахь ахырхарҭа рырҭеит, аха уа аԥҟара иаҭахыз амыруга ахьрымам иахҟьаны мап рцәыркит. Анаҩс Ерасҭ хәыҷы иҭаацәа агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» иадҵаалеит. Афонд иҟанаҵаз адгылара иабзоураны ахәыҷы Москватәи ахәшәтәырҭаҿы дԥырҟеит. Уажәы ахәыҷы ахәшәқәа илырҩақәаз ҳаҿуп аҟаҵара, аха уаҩ иаразнакла ирласныгьы иузыҟаҵаӡом, даҽазнык шәаароуп ҳәа ҳарҳәеит. Нас даҽазнык цатәуп, даҽазнык операциа ҟаҵатәуп, нас на госпитализациа шәаароуп ҳәа ҳарҳәеит. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷы иҭагылазаашьа зеиԥшрои? Иахьатәи аамҭа нас макьана ҳабзиоуп, нас ҳахәшәқәа иаҳжәоуп, наверно, ҳзан ҳазнанаго, нас иҟало ҳбап, аха всё равно ҳцар акәхоит. Агәыҳалалратә фонд «Доброе дело» ацхыраара рырҭоит ахәыҷы аду ҳәа еилых ҟамҵакәа. Афонд анапхгаҩы ҭабуп ҳәа раиҳәоит ари аус адгылара азҭо зегьы. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Аԥсынтәыла иқәынхо ажәлар зегьы, иҳарҭоит ацхыраара, иааҳзымхоз Минздрава иҳарҭоит ацхыраара, уи знык акәымкәа, ҩынтә-хынтә абас иҳацхраахеит Минздрава, зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥхьа днаргылан Жениа Амқәаб, нас ҳминистр Цахнагиа, абарҭ зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит. Агәыҳалалра аазырԥшырц зҭаху ауааԥсыра досу шәҭел аҿы 55 11 «помощь» ҳәа ажәа адҵаны SMS шәышьҭырц алшара шәымоуп. Шәара шәыцхыраара еиқәнархоит уи ада ԥсыхәа змам ачымазаҩцәа. Убри аҟнытә, аганахь ҳанамхакәа, иааҳарԥшлап агәыҳалалра. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.